Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakaraitaka nikua o Ben Ryan, na daunivakavulici ni timi rakavi lewe vitu, na nona sa vakadeitaka na yacadratou na 13 na cauravou me ratou na gole ki Brazil ena sotasota ni Rio Olympics. Tukuna o Ryan ni vuqa era na kurabuitaka na yaca eso ena kacivaki. Sa vo ga e rua na siga ni nodra vakaukauwa yago na cauravou ni bera ni kacivaki na lewe 13. Vakabauta na tabana ni qito na FBC Sports ni so na yaca me vakataki Osea Kolinisau, Leone Nakarawa, Savenaca Rawaca, Josua Tuisova, Jasa Veremalua, Jerry Tuwai, Vatemo Ravouvou kei Semi Kunatani e rawa me ra na vakadeitaki. Ia tukuna o Ryan ni rawa me na kacivaki na yacadra eso e sega ni vakabauti ni rawa me ra na lewena na timi. Ia dua na tikina e vakadeitaka o Osea Kolinisau ni sa dua na ka na nodra nanamaki toka ki na bogi ni mataka, na gauna ena vakadeitaka kina vei ira o Ryan o cei sa digitaki kei koya me sa lesu i vale. O Viti e toka ena ikarua ni tutu e vuravura, oya na iwiliwili ni lewe ni vanua era mate mai na mate ni suka. Oqo e vakadeitaki ena World Life Expectancy Diabetes Report. Tukuna o Jone Usamate ni veivakurabuitaki dina na itukutuku oqo, ka tomana ni rua ga na kena iwali, oya na nodra qarauna na ka eda biuta e gusuda, vaka kina na kena vakayacori na vakaukauwa yago. Tukuna tale ga o Usamate ni sa navuca tiko na matanitu na kena biu na ivakacavacava ena kakana kamikamica, ka sivia sara tiko na suka e vakayagataki kina. Vakasikova tiko o Usamate na veivalenibula ena noda vanua, nanoa e Nausori, nikua ena valenibula levu e Suva, kei na macawa mai oqo ena taleva kina na muaira ni noda vanua. E sa na rawa vei keda na lewe ni vanua meda qirita na naba ni talevoni sega ni saumi na 155 kevaka e dua na ka o kudruvaka ena nomu itutu vakadauvolivoli. E tavoci ena mataka nikua na helpline oqo, ka na saumi na vakatataro ena gauna ga e ciqomi kina na qiri. Marautaka sara vakalevu o Premila Kumar, na vunilewa ni Consumer Council, na laini vou oqo, ka na vukei keda vakalevu na dauvolivoli, vakauasivi vei kemuni na vakaitikotiko ena taudaku ni veikoro lelevu. Ki na qito, era vakaukauwa yago tale ga nikua ena Sand Dunes mai Sigatoka ena mataka edaidai na gone yalewa lewena na timi ni Telecom Fijiana. Tukuna o Chris Cracknell na daunivakavulici ni gadreva me na vakadeitaka wale ga e rua na gone yalewa ni bera ni kacivaka na yacadratou na lewe 12 ena Vakarauwai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.